agojor hoj peye. ONPASSIVE-or song somajje lok, somari lok, tomai do ecche ekkan dol hobor dinei mui ei video bo through de dega ongor. Ami hobor pei ecche je amar O-News 18-ot je mane pop-up message-an ecche, sot agede hi amar mane application ekkan. Se application-an amar submit gorana company sidu. Ei application-anot prai mane 10-chan moto question age. Se question-ani dole gurinei sene sei amattun submit gora poribo. Question-anot hodokkani hub dol dol iye question gocche bilinei mui dekkong. Te seni tumi dole bekkune dole guri rini seba, dole pori seba. Te jara mane no jano, tumi mane lega parone sigunottun tumi seni sei, seni tumi mane fill up gurinei submit goro. Ei application-an submit goranar poredi amar hi age? Dol mane company-r ekkan iye age, ekkan hobor age, siyen olode KYC. KYC bekkune hobor pei ami, te KYC jokkon amar ebo, hoito mane tenga poije yo ebak nahi sedokke bej gurinei mane aja gora jar. Te KYC hokke ebo, siyenot do hono fix time nei. Te er poredi amar KYC hamakkai guri ebo, ama mail age, ama mailot mane padei dibo system-e. Te senotte bhei bon lok, tumi mane mon dinedi, monojog sohokare tumi ei mane iyegan olip no gurinei ei application-an hamakkai guri submit goro. Ecche ole 10 tarik October 2025 Ingreji. Te ecche 10 tarik 3:30 bidiredi application-an hamakkai guri submit gora porer. Mui mor personal mor view olode hi, mor mane olode ami ei company-bot bibinno somalochona do heye, bibinno jonottun ami mane je mane ecche tergeye mejeye gurinei rojona gora, bibinno mane hodadi mane mara heye, osubide nei. Haje tenga pebatte ole mane ekkan ham je gora pore, ekkan danda gora pore. Ekkan danda mane olode sigon hoi no pare. Te senotte ami ei company-bot ami tenga gariye, tenga dei. Te ikke amar mane tenga ebar mane iye oye, hure hure oye. Te amattun je mane manye holeyo olode amattun je bicches ja poribo, jahate ami tenga ibet already di tangocche. Judi no